بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хварав чиясдасан как бецӀиялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана Рамазан моцӀалъул борчӀараб кӀал бецӀи нахъе бахъанани, бецӀизе рес вукӀинегун цадахъ, цогидаб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан цинги дов хванани, гъосдасан, гъосул тарикаялдасан, ай гъос нахъе тараб боцӀиялдасан щибаб кӀалалъе кӀи-кӀи муд бахъилин абун, цо муд гъосухъа гъоб кӀал борчӀиялъе гӀоло, кӀиабилеб муд гъос гъоб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан нахъе бахъиялъе гӀоло. Гьеб кӀиго муд кьелин абун нехеца цӀалана гъов хварав чиясдасан, гъосул гӀагарас яги дос, яги досул гӀагарас жиндие гъов хварав чиясдасан кӀал ккозе изну кьурав чияс яги гӀагарав чияс гъосдасан гъоб кӀал бецӀичӀонани. Амма гъосдасан гъоб кӀал бецӀанани, цо муд кьезе тӀадаб букӀунин абун щибаб кӀал рикӀкӀун гъов хварав чиясдасан, гъос гъоб кӀал тӀасияб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан нахъе бахъараб букӀиналъе гӀоло. Амма ал-Имаму ШафигӀиясул жадидияб, ай цӀияб мазгьабалда рекъон, гъов хварав чиясдасан кӀал ккозе бегьуларин абун, нехеца цӀалана мутӀлакъаб къагӀидалда, ай гъосие гӀузру букӀа гъоб кӀал борчӀиялъе, яги гӀузру букӀунге, яги гъосие рес букӀа гъоб хвелалде цебе бецӀизе яги букӀунге, гьединан мутӀлакъаб къагӀидалда гъосдасан кӀал бецӀизе бегьуларин абун, гьелъул гӀаксалда гъов хварав чиясул нахъе тараб боцӀиялдасан щибаб кӀалалъе тӀагӀамалъул муд бахъилин абун. Гьединго нехеца цӀалана ал-Имаму Нававиявги гьединго гӀалимзабазул цо жамагӀатги анин абун, ал-Имаму ШафигӀиясул къадимияб мазгьабалде, гьеб битӀараблъун гьабиялде, гьеб къадимияб мазгьабалда рекъон ал-Имаму ШафигӀиясги абураб, гъов хварав чиясдасан гъосул кӀал рикӀкӀун тӀагӀам кьезе тӀалъуларин абун, гьелъул гӀаксалда валиясе бегьулин абун, гъосдасан кӀал ккозе. Гъос нахъе тун батанани боцӀи, гьеб кӀиялъулго цояб тӀалъулин абун, я тӀагӀам кьейи гъосул кӀал рикӀкӀун, яги гъосдасан кӀал ккозе. Амма гъос щибниги жо боцӀиялъул нахъе тун батичӀонани, сунатаб бугин абун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана гъоб кӀалалъул мудал кьезе буссинабулеб бакӀал бугин абун факъирзабиги, гьединго мискинзабиги, цо факъирав мискинав чиясе гьеб буссинабизеги бегьулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: فائدة: من مات وعليه صلاة فلا قضاء ولا فدية. Пайда бугеб бакӀал бугила гьаб. Щив чи вугониги жив хун, жинда тӀадги букӀун бугеб хӀалалъ как бецӀизе, цинги гъосдасан гъоб как бецӀизеги бецӀуларила, гьединго гъоб какалдасан фидияги кьоларила, ай выкупги кьоларила. وفي قول كجمع مجتهدين أنها تقضى عنه لخبر البخاري وغيره. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон, цӀакъ бахъулел гӀалимзабазул жамагӀаталъ абураб рагӀиялда рекъон, гъоб как хварав чиясдасан бецӀулела. Ал-Имамул Бухариясги гьев горев хӀадисазул имамасги бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло, загӀипаб рагӀиялда рекъон хварав чиясдасан как бецӀизе бегьулела. ومن ثم اختاره جمع من أئمتنا وفعل به السبكي عن بعض أقاربه. Гьеб Бухариясги гьев горев цогидав хӀадисазул имамасги бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло, гьеб тӀаса бищанила нехер мазгьабалъул имамзабазул жамагӀаталъ, ай гъо хварав чиясдасан как бецӀилин абун. Гьединго Субкиясги, нехер мазгьабалъул гӀалимчи ккола гьев, гьесги жиндир гӀагарчагӀазул цоясдасан гьеб как бецӀанила. ونقل ابن برهان عن القديم أنه يلزم الولي إن خلف تركة أن يصلي عنه كالصوم. Ибну Бургьан абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс накълу абунила, бицанила ал-Имаму ШафигӀиясул къадимияб цебегосеб мазгьабалдасан. Гьев Ибну Бургьан ккола жив 444-абилеб гьижриялъ гьавурав, 518-абилалъ жив хвезеги хварав. ХӀадис гӀелмабазул имамги ккола гьев, гьединго нехер мазгьабалъул гӀалимчиги ккола, тӀоцебе жив имам АхӀмадил мазгьабалда вукӀарав, хадусан жив ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьабалде арав, ал-Имамул Гъазалиясул мутагӀалимги кколев вуго гьев. Гьев ккола Бургьанил вас, МухӀаммадил вас, ГӀалил вас, АбулфатхӀ АхӀмад жинде абулев гӀалимчи. Гьеле гьес ал-Имаму ШафигӀиясул къадимияб мазгьабалдаса накълу абунила, бицанила, дов валиясда тӀалъулин абун, гъов хварав чияс нахъе боцӀи тун батанани, жинца гъов хварав чиясдасан как бецӀизе, как базе, кӀал бецӀизе тӀадаб букӀунеб гӀадинан къадимияб мазгьабалда рекъон ал-Имаму ШафигӀиясул. وفي وجه عليه كثيرون من أصحابنا أنه يطعم عن كل صلاة مدا. Цо важгьу, цо загӀипаб нухалда рекъон, гьелдаги гӀемерисел гӀалимзаби ругила нехер мазгьабалъул асхӀабзабаздасан, гъов валияс жиндир хварав чиясдасан щибаб как рикӀкӀун цо муд бахъилин абулеб буго, тӀагӀам кьелин абулеб буго, цо загӀипаб нухалда рекъон. وقال المحب الطبري: يصل للميت كل عبادة تفعل عنه واجبة أو مندوبة. Ал-МухӀиббу ат-ТӀабари абулев гӀалимчияс абунила, хварав чиясе щолин абун кинабниги гӀибадат, гьев хварав чиясдасан жиб гьабулеб. Хварав чиясдасан дица гьабунани гӀибадат, гьеб гӀибадат гъов хварав чиясе щолела, тӀадаб гӀибадат букӀайила гъоб, яги суннатаб гӀибадат букӀайила. ТӀабари абулев гӀалимчияс гьединан абунила, хварав чиясе щолин абун гъосасан гьабурабщинаб гӀибадат. وفي شرح المختار لمؤلفه مذهب أهل السنة أن للإنسان أن يجعل ثواب عمله وصلاته لغيره ويصله. Ал-Мухтар абулеб тӀехьалъул шархӀалда жаниб абунила, Ал-Мухтар абулеб тӀехьалъул бетӀергьанасе жиб бугеб. Гьес гьениб жаниб абулеб буго, агьлу суннаталъул мазгьаб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннаталда нахърихьарал чагӀазул мазгьаб бугила, хӀакълъунго инсанасе бугин абун жинца гьабизе, жинца гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул кири, гьединго жинца бараб какил кириги жив горев хварав чиясе кьезе бегьулин абун, гъосие гъоб щвезеги щолин абун. Ай, инсанасе бегьулела жинца гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул кири кьезеги, гьединго жинца бараб какалъул кири кьезеги, жив горев хварав чиясе гъосие гъоб щвезеги щолила. ويسن لصائم رمضان وغيره تسحر وتأخيره ما لم يقع في شك. Суннатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, Рамазан моцӀалъул кӀал кколев чиясеги, гьединго гьеб Рамазан моцӀ гореб цогидаб кӀал кколев чиясеги суннатаб бугила жив радакье вахъун кваназе. Щайилан абунанани, имамул ХӀакимица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, нужеца кумек тӀалаб гьабейин абун радакье рахъун тӀагӀам кванаялдалъун къаде кӀал кквезе. Гьединго нужеца кумек тӀалаб гьабейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас къаде къайлулат гьабиялдалъун, ай къаде кьижиялдалъун къасе рахъун гӀибадат гьабиялъе нужеца кумек гьабейин абун. Гьединго Муслимицаги Бухариясги бицараб хӀадис букӀиналъе гӀологи суннатаб бугила радакье вахъун кваназе кӀал ккозехъин вугев чиясе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила, нуж радакье рахъун кванайин абун, хӀакълъунго радакье рахъун кванаялъулъ баракат бугин абун. Гьединго гьеб радакье вахъун кванай нахъе бахъизеги суннатаб бугила, кӀал ккозехъин вугев чи рогьел бакканадай баккичӀодай абун, щаклъиялъухъе жив ккечӀогӀан заманаялъ. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гӀадамал лъикӀлъи гьабулеллъун тӀаса унарила, жодоца кӀал хех биччарабгӀан заманаялъ. Гьединго жодоца радакье рахъун кванай нахъе бахъарабгӀан заманаялъин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьединго кьучӀаб куцалда бачӀанила, нижин абулеб буго асхӀабзабаца, радакье рахъун квананила аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги ниж какде рахъанила. Гьеб как ахӀиялда гьоркьобги, гьеб радакье рахъун кванаялда гьоркьобги букӀанила 50 аят цӀалулегӀансеб къадар заман. Гьеле гьеб заманалде щвезегӀан радакье вахъун кванай нахъе бахъизе суннатаб бугила жив щаклъиялде ккечӀогӀан заманаялъ. Ай, гьеб 50 аят цӀалулебгӀансеб къадар хутӀизегӀан рогьалил как ахӀизе, радакь вахъун кванай гьелде щвезегӀан нахъе бахъизеги суннатаб бугила. وكونه على تمر لخبر فيه ويحصل ولو بجرعة ماء. Гьединго суннатаб бугила гъоб радакь вахъун кванай букӀин чамасда кӀалда. Гьелъул хӀакъалъулъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис букӀиналъе гӀоло, гьеб радакь вахъун кванаялъул суннат чиясе щолела, жинца хьел къатӀра, хьел глоток къурчӀиялдалъун. ويدخل وقته بنصف الليل, гьеб радакь вахъун кванаялъул заман, гӀуж жиб щолела сардил бащдаб бутӀа иналдалъун. وحكمته التقوي أو مخالفة أهل الكتاب وجهان. Гьеб радакь вахъун кванаялъул хӀикмат, пайда щибин абунанани, кӀал ккозе къуват бачӀин бугила, яги гьелъул хӀикмат бугила ягьудияздехунги, гьединго насранияздехунги жинца данде ккункӀутӀи гьаби. КӀиго нух бугила гьелъул хӀикматалъул радакь вахъун кванаялъул. وسن تطيب وقت سحر. Гьединго суннатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, радакье гӀужалъ жинца берцинаб махӀ гьабизеги суннатаб бугила. БатӀалъи гьечӀин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, Рамазан моцӀ букӀайила гъоб, Рамазан моцӀ гореб цогидаб моцӀ букӀайила, радакье вахъун берцинаб махӀ гьабизеги суннатаб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьел суннатал жалаздаги, гьединго тӀадал жалаздаги тӀадчӀей гьабизе, Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.